Nah, bagaimana perjalanan Raden Margasih bersama ayahnya? Karena sudah berpuluh-puluhan tahun putranya Raden Mas Panji Anom bersama Raden Margasih di tengah hutan belantara, juga bersama ibunya, yaitu Putri Jilinaya, para hadirin sekalian. Karena Raden Margasih tinggal di kampung disebut Kampung Baru, yakni dengan Kampung Garayantut di tengah hutan belantara. Raden Margasih bersama ayahnya, yaitu Raden Mas Panji Anom, juga bersama Putri Jilinaya selaku ibunya Raden Margasih, tinggal bersama Inaq Pengasuh, Inaq Pengasuh juga bersama Maq Pengasuh di Kampung Garayantut tersebut, para hadirin sekalian. Nah, bagaimana isi daripada persidangan Raden Mas Panji Anom di tengah hutan belantara tersebut? Kali ini kita tinjau perjalanan sementara hadirnya Raden Margasih bersama ayahnya Raden Mas Panji Anom, yakni dengan Amaq Pengasuh di Kampung Garayantut, para hadirin sekalian. Hadirin sekalian. Yakni Amaq Niten juga merasa bingung, merasa ragu untuk menghadapi persidangan kembali oleh Raden Mas Panji Anom, para hadirin sekalian. Apa yang dibingungkan oleh Amaq Niten, para hadirin sekalian? Karena Patih Togog bersama Paman Patih Semar yang telah diperintahi oleh Raden Mas Panji Anom kembali ke kerajaan ayahnya di Raja Keling. Namun sampai saat ini belum kembali kedua Amaq Patih tersebut, para hadirin sekalian. Nah, itulah Amaq Niten yang dipikirkan sementara persidangan kembali oleh Raden Mas Panji Anom. Nah, ini gimana? Amaq Pengasuh, yakni Amaq Niten. Anak lot. Mek-mek apa dai cik rona. Lah. Oh. Telah lu suntik jadi mai. Nah, iya, Kak. Lupa deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang saq teparan aran Amaq Itet, saq ngaule eleq tengaq gawah, eleq gubuk gempeng saq sepi mimit, idup mati kance karaq telu tolang. Laguq untung inaq. Ndaq nia. Walaupun jaq idup sengsare kance bayi anak laguq seneng. Mat. Anak siq sugih, anak siq. Nah, walaupun kita ndeq bedoe senine araq lime wayen sejelo. Oke. Iya, nangka. Kamu. Wah, ngoneq-ngoneq dia balik lalu jauh juga selak alas. Munani ningeli ngelamang mesaq-mesaq kebai. Senine kesaq mak lu. Meh, deket lai lampaq. Lalu bekuliq jok Saudi uni, laguq dia dateng Saudi berembe jaga dadahan. Mohon perhatian dulu, Mak Dewi. Boyo nek paye kosak botol. Culik indah guni si Tukin. Nuk Madiani motor baru, Dewi. Mana dah? Laguq saq nomor 2 jaq. Di kotak ngono. Masih tahan banting. Walaupun jaq berembe-rembe tangkiman naik, tetep tahan. Ndeq maraq senine saq pertame, ya Allah. Ndeq bau telu jelo. Ya. Merariq malik. Ndeq mantu tu edah merariq. Ya. Aroh, mule demen ite mame. Zaman sekarang tahun 2020, zaman HP. Nine amaq ndeq ital. Zaman HP. Nine amaq ndeq ape lo ketaon, ndeq ketaon nebe. Nah, ini anak, aroh. Mok demen doang ite bejanji langan HP. Araq anak kemine. Ya Allah, araq nie beparap lalu aku. Nah. Tek, tek, tek. Nah, bareh. Inaq selalu beli batur, ape taoq masih inaq ini. Tuh, wah muri nopen tuh bejanji. Masuk inaq-inaq orang penyeloet. Selapuq mame beng-beng nyampe. Ya salah. Nani pun belai lampaq neni. Inaq ite cenen. Inaq ite. Oh, Inaq ite. Ape ketaon kena bajang? Ya. Nani zaman 2020, duean dengan toaq takalan siq kanak. Ya. Katanya sayang sama anaknya, tapi meriq anak. Ndeq bukene meriq, laguq motor belian engke. No. Sarung dan puji anak mati. No, kan. Nekat. Kanda. Hai. Nah, ente pelot corona. Corona goyong ke bedait kance corona, aku lalu ke. Lamun meno Amaq Angkol, ante kiber Amaq Angkol, ah. Tao. Si Pinati gama kagak. Aruan, aruan, aruan. Lamun ndeq ngeliat dua kemakuan, aruan. Mun tepakse isiq botol, sengaq sadar jari langan inaq sangku aman. Momot metu, Bulan-bulan kalau corona. Lupaq kepret celane. Biasane. Ie saq senine nomor due kali ke merariq. Kemancean neq lalo tekelotok doang, ie wah bedingkleq bejuluan. Selung-selung paran keq dengan anuq tilah solah enges lalo. Selung-selung calon corona. Ya salah. Larang Rasulullah masih wah kadung. Mudah-mudahan kemah pelot tanah. Ina, olah beraye dia. Haruskah berakhir sampai di sini? Cinta yang dulu kita bina, kini telah layu di dalam dada. Belum di dalam hati. Lagu apa jadi? Cinta. Apakah itu cinta? Bertanya tanpa sengaja. Hei. Burung nuri terbang jauh di awan. Mana mungkin biarkan hati asmara, omonglah hanya saja numpang mandi dan numpang makan saja. sudah pasti ia akan berdusta. Pantas mantunya dibuat rasa pahit takkan dikenang lagi. Nah. Lemaq-lemaq ke cewek doang ambulan siq jok salah-salah. Kesusah ke arah ngorok kan. Nah, dekat menilang. Sai bayaran nyepe berangus lepas. Apa? Itu biar parang ke berangus. Lemaq-lemaq nih tegorok mesraan. Terus. Anu iya doang. Pokoknya anak ketemu lah, anu sini doang maunya. Mana antan dapat? Jam habis. Burung lagu India. Magadi. Magadi ranga magadi. Pas. Magadi. Iya, mambil nepi reto. Edaq araq dengan barat mulai bertergantung. Magadi. Borok ke Magadi le tampil. Ina semame. Ini plus corona. Lagu semame kali Tanjung Luar. Lamun leq Tanjung Luar pada kena kaji batu nampar. Air kodoh. Cinta. Araq nengke ada kau cinta. Apakah itu cinta? Itu. Bertanya, ngenuan kena bertanya. Ngenuan. Aku tanpa senang. Kembe. Lu doang, Pak. Hidupku lagi ketiban bintang. Aku lagi kepikiran. Aku ditemani juragan Jepang. Aku susunan orang susahan. Punya kita itu mereka orangnya kurang kabar dengan Aduh, gaji sewa, pasang baru. Dua anak muda dengan satria, temannya pura bisa belak-belakan. Kalau kedengaran saja bersinar, selalu terbayang, bayang di mata. Ama, ama apa? Nah, iya. Nece? Iya, Maja Ani. Hah? Tak salah lagi. Segerah, nak iya ni. Ingat waktu te merariq laeq. Ndeq laeq waktu te saq merariq jaq teneng, kendeq meni lalo potongan ni. Berembe kene melai potongan ke laeq kenan. Au laeq jaq jeneng rampingan nani jaq makai. Kita oleh dulu bontet-bontet dulu ni. Nani Amaq Angkol, sengaq aku bakal siq corona sepeleng. Ya salah. Ndeq maq tedait siq bosong lapar care laeq enu jaq ni. Kene betian kan amaq puaq. Sama Dewi. Bukan dia ni lalu pala lalu keleliq. Kan. Engat, oleq muri, nah. Batu Rintang. Ape? Maka ansaq meni lalo potongan. Nyaran wae saq toaq aja. Kene kebetian, Dek. Sangke aoq muq param, jaq tedait siq bosong lapar, aku mesaq meni lalo rue, melentuk-melentuk. Ya. Baru penuh dah Kak Ketua nang wan tak mele ngaroh. Aku kecewa malam pertama. An. Telah nae me dakwah tak merariq lainan, anak bumek kecewa. Kembe ke koneq-koneq perasaan ke diri HP, tetep orang Juleha anu. Wah, udiq gamaq. Tak menu-menu elo kecewe. Angkol. Apa sakit? Ape sangkaq mentiun tane tokol ngandeng? Aku yaq kecewe jaq jok kamu, nyocok laguq kamu. Kecewe jok aku, jangan lantak muin. Ngopo kamu tokol maksa? Ape? Keterjun uluan bener ngepok tolong koma. Nani mate lain. Ape sangkaq sirin, toaq sirin, meletik meletan, maraq olet nangke, inaq-inaq seni. Harun susah perintah. Gimana akan harus dicari? Jemu rasanya aku menanti. Aduh. Ngoneq-ngoneq jangan tak sanggup perut, artinya ni. Rinduku padamu, jantung tengerodok. Ape tu nak menongkat, nak muni, bekane dong semangat. Kuasa Allah Ta'ala. Kadi kau kedeli jari. Kadi kau kedeli jari. Mane ngeraos-ngeraos ta Amaq Angkon. Ndeq keman baraq araq leq Batu Rintang. Nah, tu kena mana pukulan nyeloet, nyelaet doang. Oh, araq. Asli jauh BTN kamu. Apa kena BTN? Dalam toaq nyeloet. Anu ndeq saya nyeloet lalu. Was kecil. Pade penyeloet ke Cina sepekelambi ungu ya. Wah, araq ke malam sanani sai. Dokter anda Siti Ramah di kalau ajang BTN dan dokter ya. Cuk ya, Manohara Ayu Ting Ting nyai ceplon nyentet wati. Aran doang, pen. Lagu aran kontek kayaknya, Ayu Ting Ting. Lain Ayu Ting Ting lain TV eto. Lamun aku nya Ayu Ting Ting rentang. Anak semeton saya makan ke Guniman. Lagu nani Amaq Angkon. Aku beli madu, mungkin di tahun. Berapa yang lo terotok madu seberau? Aneh. Lalu terotok madu nani sementara aku ke adih dua kedatangan itu. Di gebau, gebau mucai. Enang ning nung. Enang ning kelambi inaq kelambi ungu. Madu lipan tanding dokter emo setoba. Mustafa, Mustafa, Mustafa jadi sama seorang biduan. Mustafa sakit hati. Hiburan goyang sama biduan. Mustafa ya Mustafa, udah saya merdeka, biar saya obati dengan ibu saya. Polisi pandang, polisi. Polisi pandang, polisi pandang. Oh, ada yang Gebo, gebo mucai, nang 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 nang, pang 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 pang. Ie saq tulen-tulen manusie berembe aran unin teparan. Kelueq dengan nine taoq kuah nongaq ngende, ndeq kuah ndait saq meni lalo kelijah, saq meni lalo keliah. Ya salah. Ya keparan manusie dengan nine salon Saudi ndeq saq meni lalo. Ya kene salon Korea ndeq meni lalo. Araq malik sekeq senine saq nomor telu. Lah, ne ngere wai gamaq. Wah joko Aceh. Bu tedait siq tsunami Aceh, bu ndeq wah sendiri beleq. Malahan serempas. Ndeq naraq bau nandelan. Wah, ndeq naraq bau korem, mandi neq dowo, wah mati tutuh. Ya Allah. Awan. Kembeq bae wah senine. Ya kendeq korem wah kedung. Terpaksa bade ngadeg. Aroh, idup-idup. Nah. Nah, ite. Oh, iya ite. Lamun mendeq mele kesean plak 27 jari mai. Aruan sugul lari. Aku ndeq kegemas nyantung nine saya sekat-sekat mati eno, Jok. Aruan. Ini ama. Belum ngopah. Wah. Araq semame ke Inaq Ama. Wah, Inaq Gama. Araq nike nani semame. Mbe nembe tetaon saq ketukulan pade ngenam. Yaran semame saq asli gerugi. Yaran teruna. Lamun dari saya, Agnes menikah. Saya lah sing tau di solah araq. Dedek kena guna beak. Halo, Amaq Angkol. Ndi, belain aran Amaq Angkol. Sebelah lo aran. Amaq Angkol. Bareng mau peke em kemelean. Araq beraye karang guna amaq lagi. Halo, guna amaq. Ni penceng-penceng kandang. Lah. Maka-maka ke sukun. Ku mele ke penyerakaq si semame kuaq kembing. Sengaq lagu. Amaq Angkol, mbe periapam, mbe pengemeqam, mbe kelaq kandoqam, mode senang-senang milik aku. Bro. Bro, bro. Iwah. Nani pelot keter. Pelot keter. Dede, nama kakak. Araq sakit. Hah? Pire kali kepoh? Baru mempoh ke sekali. Bani berembe? Balik semet. Hah? Pire kali kepoh? Ah, sekali. Mele mati ale aku apa ndeq? Ndeq, kapan ndeq mele mati? Arah. Pire kali kepoh? La ilaha. Hah? Maka-maka saran. Lama pesen. Pire kali kepoh? Sekali, Kakak. Sekali pire? Sekali due. Kemai anak. Ndeq neman lebih larang akah. Pire kali kepoh? Sekali, Kakak. Sekali pire? Hah? Pire kali kepoh? Hah? Pire kali kepoh? Sehat. Pacu-pacu. Hah? Pacu-pacu mele sehat. Nyedi. Nyedi aruaq, nyedi. Nyedi. Peres. Nyedi. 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 Lamun tetu-tetu mele sehat, nyedi. Nyedi. Nyedi, aruaq. Nyedi. Kemayangan lebaran seperti lalu. Beleq ah, beleq ah. Beleq ah. Orang dah aku ajak-ajak ya, ya. Mana? Lagu dia je kena lalu, anak tak keruki. Ajak. Peres aku doang, tau main bani lakoq seang. Lagu neneq sampuk lalo tekepelet balet. Kan cinta aku lamun ngepuh no harus becah. Eh, kau ni becah. Lagu nani ngepuh petak bola. Aku tekepelet, tekepelet. Apa yang kembil? Ya meleq. Terus. Inaq gede araq, abaq gede araq. Arwah beri kelas, kedaraq, menilu nembala kedaraq. Nani kamu mesaq-mesaq. Sementara aku leman oneq ngantih. Pire kali ngempoh, boyaq petaq ndeq naraq. Mulai manoneq ndeq kuah ngupi ngeteh, ape bung jauq diriq me? Ini gua saya jauq diriq. Nah. Ngombe kupi. Nah, mana si mama lagu agak dapat. Barang aja-aja. Eh, hah? Paras, tulang rasa entar. Ya, gelut tuh, gelut lalu. Memang noneq nganti. Woi, bro. Apa? Aja, aja. Lalu terus bayi becah. Lalu terus keto. Lalu terus, lalu terus. Asal. Dulu indah. Gamaq gagah usir langit. Dulu indah, gamaq gagah usir langit. Gamaq salah amor ulun hindari. Salah amor ulun hindari. Lu timbang gamaq gagah eti ku saji. Dulu timbang gamaq gagah eti ku saji. Jangan tak alu salah ajari. Dibilang Jawa sama kata dengki jai. Dibilang Jawa sama kata dengki jai. Jangan daun ini saat berkurang. Daun ini saat berkurang. Malah lawat isi kakak limang langit. Di malam luar sama kakak limang langit. Mun di situ nak bisa. Mun di situ nak bisa. Apa? Nani apa? Di lain anu, Agnes. Nanti kamu malik ke jogel mesaq-mesaq, Bang. Iya. Madum be ye, bayi anak. Au, sama lu terutuk kena ni Amangkol. Laguq Amangkol. Ngoneq-ngoneq tengah ngoneq tengah gawah ni Amangkol. Aku iruq perangan bayi, perangan anak. Ya. Dina ye sekeci anak mergasi. Au, bu apa bu meq iruq lalo no? Sengaq ampoq iruq Amangkol. Anak kecil naye sa berak bahasa kasar je, sa merariq kance Raden Mas Panji Anom. Saq uwah lalo utusan, apa aja udah tepara saq atas-atas no, leman kerajaan kembe dengan ane leman tulak. Deh, aku ye siq kepikiran leman uiq inaq, inaq Angkol ari. Ye siq pikiran berembe nasib ane, aruan bini naye. Wah. Sekian taun sampe wah bedoe bije jari, Raden Margasih. Empuk berembe nani makaq-makaq ne. Dateng Raden anu, Patih Togog. Lagu tiga sekali. Ya Allah, lagu tiga sekali. Kisah lalu. Lagu tiga sekali, dah. Cincin emas permata merah delima, baru kau bawa doa abang dari Madura. Sebagai tanda datang asmara, kami pertama wisata datang di Jakarta. Mari lihat di sana, juga Tugu Monasnya, Impian Jaya Ancol, juga Taman Mininya. Kita berdua di dalam taksi keliling kota. Lihatlah abang indahnya ibu kota. Haji Irama permata merah lima. Baru kau bawa, aduh abang, dari Madura. Bahagia hati, rindu terobati, bersamamu kita, duhai pujaan hati. Kiranya kita berdua takdirkan bersama keliling kota. Lihatlah apa indahnya ibu kota. Lir saq alir, alir-alir tu, aku nyanyikan lagu daerah. Paling besar di ikan apa? Paling besar ikan baru. Paling benar di ikan siapa? Paling benar di ikan dulu. Ha, ha. Ya. Hei, aduh, perempuan. Lebih baik, lebih baik. Nih, iya nih. Ini anu nangis dia, beli nyusu. Eh, bareh nyusu. Bukan ada-ada kepedasan madu, berapa progo? Eh, tiba meni-meni lagu lah. Semangat. Eh. Saya ape ngemangat ke Mas Ai, ane, araq ape ngemangat le gantar. Lekur senine saq paling sengari. Angkaq milih landing. Si gunting mawar merah. Inaq cekak. Eh, dia lain. Ingat ke waktu saq leq Jogja laeq lagu sekene. Kalau mau mandi buka kuntuang, buka kuntuang. Oh, mandi dulu anak demi anu dibilang ini. Munani berembe atur sini anak sini naik. Oh, aku suruh Pak. Umbak baik gitu lah. Ina, syukur, sarung biji buru. Lamun meni mimi, je, edaq ina, edaq mimi ini, nah. Eh, ngetean baik denda anak kemai. Naneq ketuan baik denda. Selame bejangkepang kance Raden Panji, buq berembe idap angen, berembe perasaan, seuahne kelahiran Raden Margasih baik denda anak. Cobaq ceritaq ke julu sengaq aku, ndeq nuah solah angen, ndeq nuah solah pikiran, isiq pikiran ruen kamu saq kance bai kene, berembe kelampan, berembe nasib. Sengaq kamu ni anak bulu ketujur, selaki ameno. Bijen datu saq leman embeh tejage, leman tuq keling. Bunani, ie meq berembe jaq berembe dende buq sai baeq kance aku saq kance inaq mete dende. Cobaq maeh. Niteqan juluq inaq bakul kamu. Mimi, Mimi. Yau, bapak nek milih Mimi. Ndaraq Mimi, papo. No, no, bapak kene tebal Mimi. Baik, jadi Mimi. Lamun aku jaq teman tiwoq. Ujari nani selaki am Raden Panji, mbe toqne ngadek nani baik dende anak, makaqne ndeq milu. Makaqne ndeq milu. Sugul ruen, tinjo ruen, keadaan ete. Ini ada petoq tali kutang. Ada mah parak banyak aku je saya salin satu petang dasa. Jadi raya. Sama aku. Nani, tatih Raden Panji doang, bu, taoq keputusan berembe jage keputusan saq wah tulak Raden anu nit. Ah, iya. Togoh saq wah lalo utusan uiq eno. Kaji Raden, amaq am jeneng anu gedog-gedog, kaji saq tengah niki Raden. Sampurayan Raden dawek, kaji ngantos kerah pelungguh kaji niki Raden. Bagaimana, Ayah? Ampurayan Raden, dijajah pelungguh niki leman noneqne. Ndeq nah bae sepi-sepi, nangis-nangis kanyan. Ie saq kaji legeran niki Raden dawek. Baik, Ayah. Kalau memang begitu, Ayah, aku akan segera keluar, Ayah. Dawek Raden, dawek kaji ngantos. Nunas sampurayan niki Raden. Araq jaum susu niki Raden. Weh tokol. Tokol sementara Raden Mas Panji Anom ya rauh. Tedoq pada anu odong susi desa bau bumbak. Aneh, aneh, aneh bani mana? Anu jeplok. Lut meraya niki Raden. Pijeng pelinggih niki Raden. Ayo, pantang si rewel niki Raden. Sembe rauh niki Raden. Wah, gitu. Aji Raden. Raden dawek. Aji. Aku akan segera keluar. Aji Raden. Kini aku sedang berkemas-kemas untuk menuju ke sana itu. Maraq niku cerite, Raden dawek, pakai togok, ada pakai sepatu, maraq tulak kerajaan niki Raden dawek. Mau berembe bae ape kendale niki Raden dawek. Raden. Kaji Raden. Oh, ya. Kaji Raden, kaji. Ibu. Kaji. Apakah kalian semua di sini sudah lama menanti kehadiranku, Ayah? Nggih. Kaji wah koneq laloq, kaji ngantos roh pelungguh kaji niki Raden dawek. Sementare bije pelungguh kaji niki ndeq nuah bae mele sepi-sepi, bu kaji merase leger niki, ndak berembe jage kelapan. Patih togok, ada patih semas, sampai sekian jelo, sekian minggu niki Raden ndeq manaq tulak. Napi keputusan kaji niki Raden dawek. Iya. Begitu juga dengan aku. Itu yang aku selalu pikirkan. Kapan Patih Togok dan juga Semar kembali ke sini, Ayah? Nggih. Iya siq kaji boas-boas jaq niki Raden. Sengaq bije jari pelungguh ndeq nuah bae sepi, isiq nangis, nangis kanyan. Sementare Patih Togok saq kance Patih Semar ndeq neman araq tulak. Apakah wah sampe leq kerajaan atau berembe? Apakah wah tulak atau berembe? Nah, ie jari bahan pertanyaan leq dalem otak tiang niki, Raden dawek. Itu juga menjadi pertanyaan saya, Ayah. Nggih. Sudah berapa bulan kita menunggu kembalinya, yaitu Togok bersama Semar, Nggih. untuk membawa laporan dari Ayah Prabuku. Nggih. Nah, namun sebelumnya, Ayah, Nggih. Ibu. Namun sebelum aku mengatakan yang sebenar-benarnya, Ibu, namun aku akan bertanya Dawek. Satu persatu di antara kalian. Dawek, Raden, dawek. Lamun kaji tao jawab ya. Soal niki Raden, ya kaji jawab, lamun ndeq tao jawab ya Raden, ampure niki Raden, dawek. Maklum amaq pelungguh dekaji niki searan dengan gawah ndeq nuah besekolah niki Raden, dawek. Pantes saya. Nggih. Ibu. Sisa, mohon perhatian coba manusia. Coba timur depan. Ibu. Kaji Raden. Ra. Begini, Ibu. Selama Ibu ikut bersama aku di tengah hutan belantara ini, Ibu. Apakah Ibu pernah kecewa dalam membimbing saya, Ibu? Atau bagaimana, Ibu? Silakan, Ibu. Dulu sabar ayang niki Raden. Selaeq kesabaran kece amaq madu sabar. Ndeq naraq kekurangan kekecewaan cuka lenggan tao angen saq bedak-bedak niki Raden. Lemen kaji saq toaq jeq. Semalam tak begilir. Lime senine sabar empat pogot jeq. Lime malem. Nanti kita kekurangan niki Raden. Sudah ada penawa. Apa tu nontok doang? Mudah-mudahan kepilih dia pelot corona. Dinda. Bagaimana juga dengan kamu, Dinda? Dan bagaimana dengan putra kita, Dinda? Apakah dia sehat, Dinda? Au. Aku ingin juga bertanya kepadamu, Dinda. Iya, Kanda. Selama kamu, selama kita menikah di tengah hutan ini, Dinda, apakah kamu pernah merasa kecewa atau sakit hati terhadap Kakang, Dinda? Silakan jelaskan, Dinda. Tidak, Kanda. Aku merasa baik-baik saja, Kanda. Apalagi setelah kehadiran putra kita, Kanda. Perayang niki Raden. Sai saq pakem-pakem beselekap niki saq due niki. Ini dayang-dayang saya, Ibu. Eh, saq benang kuning niki kerang, kayak ngasih lingku laki. Masa itu? Alah, masa sekean benang melak-melak, girang kayak ngatu poyok-oyok. Sudah, Ibu, sudah. Ayo. Kaji, Raden, kaji. Begini saja, Ayah. Jawab. Sambil kita menunggu, yaitu kembalinya Patih Togog bersama Semar. Nggih. Bagaimana kalau saya mengadakan hiburan di sini agar hati saya tidak sedih lagi, Ayah? Lamun maraq nike baos pelungguh de, kaji Raden. Santer siq kaji setuju niki maraq baos pelungguh de niki Raden dawek. Kaji endah adeq saq bau gamaq senengan angen kaji saq ngoreng ngantih niki kedatengan Patih Togog saq kance Patih Semar niki Raden dawek. Lamun maraq niki Raden dawek kaji ngiring. Pelungguh hibur kaji saq lueq niki Raden dawek. Dulu sabar ayang niki Raden. Saya ngaq tijer niki ngone. Kaji bekayaq nike belagu ndeq naraq baitan ini, teduq ndeq naraq baitan ini monang. Laguq mudahan sabar jari saya nike pelinggih badan berembe pelinggih mana-mana sekerat nike Raden. Mudahan. Apakah harus aku yang menghibur Ibu? Nggih. Lamun ndeq selainan siq pelungguh de kaji jaq Raden yaq hibur bije jari pelungguh de kaji Raden. Oh, ndeq ne mele sepi. Sengaq leman oneq leman bian-bian niki Raden. Nggih, neneq gamaq. Sing gelisah-lisah kanya. Baik, baik. Kalau memang begitu, Ayah. Nanti jadi perintah Patih Togog, coba, Patih coba. Semar. Sing jauh ojok mriko Raden dawek. Putih lali. Sudah cukup, Ibu. Iya. Kaji, Raden. Bije melawan endah. Lamun satu raya niki, Raden. Bije niki masih doang ngerengek-rengek, berembe niki sering kedengah saq belepek kuning niki. Bagaimana, Dayang? Bagaimana kalau aku perintah kamu untuk menggantikan aku menghibur di sini, Dayang? Baik, Raden. Tapi terima dengan seadanya, Raden. Silakan, Dayang. Aku akan terima apa adanya, Dayang. Ingat, laeq waktu saq lampaq-lampaq leq jauh-jauh no, papa saq waktu leq rurung-rurung baru no. Rurung baru, gamaq tataq bait tipaq kebau. Rurung baru, gamaq tataq bait tipaq kebau. Nah, sampun raya niki, Raden.